Kitayani. Yani kakonyita kabisa. Amune Oliva. Yani mami kasit nemuchi iwe ane ngoiweri. Kasi kityo mami kimetowo kasisiek tugul mama. Yani mami kasit nemuchi iwe akot tongro. Amiten mbar nguli. Tuga chu ko mbaretab bichu ngulin. Awendi gaa ngulin. Mami kasit neoiwo. Ibo ne akinye weri? Oliva. Si kasit kityo ko banda. Kingen en village, kingen en olatugul village kityo, kingen chitugul akoi olin bo Iten. 2022 ing'et iku MCA kekas weri? Weri? Oliva ng'ong? Iten ine sahi ak grupit nekoinam, grupit kityo so netyo obendoti kityo ng'itou. Grupit, bane grupit noto weri? Oliva? Bane grupit noto okonyi kelon? Weri kas, koitou sikwong mongen tabieng'ung, sorboti tibik kityo. Weri? Ng'ong, shenzi. Kosuboti tibik kityo ng'itou weri. Ingen opimoni kityo tibik. Kalen ndengen ipiman kebenetab kapchoo ipimoni tibik ndeloche. Konyar ng'o kapchoit? Kam koama moet. Kwenda, koamin moet ko ne? Ako kemoi. Kwenda yi. Katebie no mameche weri kaekon aibut kabisa. Ingen ile kapka toek rani ka weri. Ara kapchoit netepche mbo mami leketoretee okonyi beek archoto kutik kokomong sang. Ndochob akwek mbo kapchoit neu nobo mbatanda kaikai. Bas, ng'anyun Oliva. Koyaman iwekwo ng'alekunoto is. Meche sibiro is en chembet koro en koiwekwo ng'alek ane mamang'ung koiwekchi ng'alekunoto. Oliva. Kuni tomo abirin weri.